Sij hawm dhau mus zuj zus ces Tsis Laj Ceeb niaj zaus tuaj mus nrog Paj Tshauv Ij tham thiab tuaj nrog Paj Tshauv Ij nyob ua ke. Yog li no ua rau Paj Tshauv Ij thiab Tsis Laj Ceeb nkawd twb pib muaj txoj kev sib hlub sib ncawg thiab sib swm loj zus tuaj li lawm. Koj tso tsis tau kuv tseg ho kuv tso tsis tau koj cia. Yog li no nkawd txoj kev sib hlub ces suav hnub suav hmo zoo zuj zus tuaj lawm xwb. Nyob los muaj ib zaug ntawd ces Tsis Laj Ceeb thiaj li tau tuaj mus tham Paj Tshauv Ij, ces Tsis Laj Ceeb thiaj li tau tuaj mus ntsib Paj Tshauv Ij txiv uas yog Zeej Kav. Lub sij hawm ntawd ces Zeej Kav thiaj li txawm los mus nrog Tsis Laj Ceeb tham. Zeej Kav thiaj li txawm los mus zaum ntua rau ntawm ib sab ntawd ces Zeej Kav thiaj li hais tias, Me tub, ua li pheej pom koj tuaj nrog kuv tus me ntxhais Paj Tshauv Ij tham tas li xwb tiam sis kuv ua txiv ho tsis tau nug koj li, es ua li koj tuaj lub zos twg tuaj thiab koj niam koj txiv npe ho hu li cas? Thaum nug li ntawd ces Tsis Laj Ceeb thiaj li teb hais tias, Ob, dab laug, kuv tuaj deb heev li tuaj na, ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd no ces kuv txiv lub npe hu ua Lis Tub, ho kuv niam lub npe hu ua Nkauj Zoo no. Thaum hnov dheev hais tias yog Lis Tub thiab Nkauj Zoo xwb ua rau Zeej Kav ceeb ib plhaw, ntse dheev tam sim ntawd. Ces Zeej Kav thiaj li hais tias, Me tub, koj niam thiab koj txiv nkawd npe hu ua Lis Tub thiab Nkauj Zoo no los? Tsis Laj Ceeb thiaj li teb hais tias, Yog los mas, ua li muaj dab tsi os dab laug? Koj paub txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab los? Thaum ntawd xwb ces Zeej Kav txawm ua heev hlo ntag. Yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd yog Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd no ces koj cia li khiav mus tsev tam sim no, tsis txhob nrog kuv tus me ntxhais Paj Tshauv Ij tham ntxiv lawm. Txawm koj yuav nrog nws tham mus ntxiv los yeej tsis muaj qab hau qab ntxhiab dab tsi ntxiv lawm. Kuv yeej tsis pub neb sib yuav kiag li. Me ntxhais Paj Tshauv Ij cia li nrog kuv mus hauv tsev tam sim no, tsis txhob nrog cov neeg ntawm ko tham kiag li. Lub sij hawm ntawd xwb ces Zeej Kav txawm yuav los tuav kiag Paj Tshauv Ij sab tes yuav coj mus rau hauv tsev no. Thaum ntawd Tsis Laj Ceeb thiaj li cheem kiag hais tias, Dab laug, yog muaj teeb meem dab tsi tiag, kuv txiv neb ho muaj caub muaj chim dab tsi? Vim li cas koj thiaj li ua li ko? Ua li cas kuv tsis to taub kiag li? Koj sim qhia qhov tseeb rau kuv saib. Thaum ntawd Zeej Kav thiaj li teb ntua rau Tsis Laj Ceeb hais tias, Teeb meem yav tag dhau los koj tsis tsim nyog yuav paub. Yog hais tias koj xav paub ces koj kav tsij mus nug koj niam koj txiv, nkawd mam li qhia rau koj xwb. Thaum ntawd los Zeej Kav txawm cia li coj Paj Tshauv Ij nkag mus rau hauv tsev thiab muab qhov rooj kaw rau lawm. Thaum no mas yeej yog hais tias ua rau Tsis Laj Ceeb tsis to taub thiab yeej tsis nkag siab li, hais tias yog ua li cas lawv muaj teeb meem dab tsi tiag, ua li cas ho yuav ua zoo li no, ua rau Tsis Laj Ceeb lub siab mas tsuas paub hais tias nrov pig pig poog poog, ho mob khi rhe xwb. Xav zoj rau hauv nruab siab hais tias tsam ib ntsis ces Tsis Laj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij nkawd yuav tsis sib tau thiab. Ub, thaum no ces mob siab dhau li lawm lauj. Yog li no ces Tsis Laj Ceeb thiaj li tiaj liag rov qab los txog ntua tsev. Thaum ntawd Tsis Laj Ceeb thiaj li txawm los mus nug kiag nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, yog neb thiab Zeej Kav lawv muaj teeb meem dab tsi tiag, ua li cas Zeej Kav ho yuav txwv txiav kuv, tsis pub kom Paj Tshauv Ij thiab wb los sib tham ua nkauj ua nraug no? Yog li no nej tej laus muaj teeb meem dab tsi tiag? Ces lub sij hawm ntawd lauj, thaum uas Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd hnov dheev hais tias Paj Tshauv Ij ces yog Zeej Kav thiab Nkauj Liag nkawd tus me ntxhais xwb no, Lis Tub thiaj li xyu ib suab thiab hais kiag rau nws tus me tub Tsis Laj Ceeb hais tias, Ub, me tub, zaum no ces nyuaj lauj. Yog hais tias Paj Tshauv Ij yog Zeej Kav thiab Nkauj Liag nkawd tus me ntxhais xwb no ces ntshe neb txoj kev sib hlub kev nkauj nraug yeej yuav mus tsis tau kiag li nawb. Tsis Laj Ceeb hnov dheev nws txiv hais li ntawd xwb, hnov nws lub siab mob ib zaj ib zaj. Ces Tsis Laj Ceeb thiaj li hais kiag hais tias, Txiv, nej muaj teeb meem dab tsi tiag, koj sim qhia rau kuv kom nkag siab saib. Thaum no ces Lis Tub thiaj li mam teb rau nws tus me tub Tsis Laj Ceeb hais tias, Me tub, qhov tiag lawm, yav ntuj yav puag thaud thaum uas peb tseem hluas ntawd, tsis tsim nyog kuv yuav ua li no. Vim hais tias Zeej Kav ces yog koj niam tus qub hluas nraug ntag. Lub sij hawm ntawd nkawd twb sib tham zoo zoo lawm, tiam sis kuv mus pom koj niam, ces kuv nyiam nyiam koj niam, kuv cia li coj koj niam los yuav lawm xwb, thiaj li ua rau Zeej Kav chim rau koj niam wb los txog rau niaj hnub niam no. Yog li ntawd hnub no nws paub hais tias koj yog wb tus tub lawm, nws thiaj li txwv txiav nej txoj kev sib hlub, nws thiaj li yuav ua kom koj mob siab tshaj nws 10 npaug no ntag. Yog li txiv xav hais tias ntshe txoj kev sib hlub ntawm uas me ntxhais Paj Tshauv Ib neb yuav mus tsis tau lawm. Qhov uas zoo tshaj plaws ces koj cia li ua ib siab xwb nawb mog me tub. Lub sij hawm thaum Lis Tub hais kiag li ntawd rau Tswv Laj Ceeb, ua rau Tswv Laj Ceeb lub kua muag poob nthav tam sim. Tswv Laj Ceeb thiaj li teb ntua thiab hais rau nws txiv nws niam nkawd hais tias, Niam thiab txiv, ntawm ko tsuas yog nej tej laus li teeb meem xwb, tiam sis peb tej hluas tsis muaj teeb meem nrog nej. Yog ua li cas nej ho yuav los txwv txiav peb tej hluas txoj kev hlub ua dab tsi thiab? Yog peb lub neej xwb twb tsis yog nej lub neej, es ua cas nej ho yuav ua lub siab dub siab phem li no rau peb? Txawm li cas los kuv yeej yuav tsum mus yuav kom tau Paj Tshaum Ij los ua kuv tus poj niam xwb xwb mas thiaj li tag. Yog tsis li ntawd ces kuv xum tuag xwb, kuv yeej tsis xum ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no kiag li. Ces lub sij hawm thaum Tswv Liaj Ceeb hais kiag li ntawd mus rau nws niam thiab nws txiv nkawd, ua rau Tswv Liaj Ceeb niam thiab txiv nkawd kuj yog hais tias txhawj txog Tswv Liaj Ceeb kawg nkaus li thiab, vim nkawd los tsuas yug muaj Tswv Liaj Ceeb ib leeg twm twm zeej nkaus thiab xwb. Nkawd thiaj li ua tib zoo npliag thiab hais kom Tswv Liaj Ceeb nkag siab thiab kom nws siab nqig no los Tswv Liaj Ceeb tus tu siab chim chim siab. Ces Tswv Liaj Ceeb thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ua li cas nej tej laus ko es yuav tsis txawj ua neej li? Es nej yuav ua kom muaj caub muaj chim muaj plaub muaj ntug los txog rau niaj hnub niam no, es yuav ua rau peb tej hluas mob siab mob ntsws tag npaum li no. Tswv Liaj Ceeb quaj quaj ces nws txawm tawm khiav mus rau sab nraud lawm. Thaum ntawd ua rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd mas yeej xav tsis tag. Ces nkawd ob niag laus thiaj li txawm los mus zaum sib tham thiab sib saib laj saib zaum no yuav ua li cas. Nkawd thiaj li xav tau hais tias txawm li cas los ntshe nkawd tus me tub nws yeej yuav tsum tsis tso Paj Tshaum Ij tseg li. Ces cia zaum no nkawd ob tug laus lees txoj kev txhaum, nkawd mam li mus thov Zeej Kav kom Zeej Kav ho cia Paj Tshaum Ij los yuav Tswv Liaj Ceeb thiab no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lauj, Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd thiaj li tawm caum nkawd tus me tub Tswv Liaj Ceeb qab mus txog rau puag tom tog tsev. Tswv Liaj Ceeb mus quaj quaj khooj nyob rau puag tom phab ntsa laj kab. Ces thaum nkawd mus txog nkawd thiaj li mam hais rau Tswv Liaj Ceeb hais tias, Me tub, tsis txhob quaj lawm. Cia wb ua niam ua txiv wb mam li mus nrog Zeej Kav tham, kom nws ho kam nws tus me ntxhais Paj Tshaum Ij rau koj, es koj tsis txhob quaj lawm me tub, kav tsij npaj li peb hnub saum ntej no xwb. Peb yeej meem npaj kev tshoob kev kos, peb mus nqis tsev hais kiag kom tau Paj Tshaum Ij rau koj ntag. Ces thaum niam thiab txiv hais kiag li ntawd xwb ua rau Tswv Liaj Ceeb zoo siab hlo. Tswv Liaj Ceeb thiaj li sawv tsees qawm liag nws niam thiab nws txiv nkawd, Niam thiab txiv, neb hais tiag tiag li los? Neb tsis dag kuv puas yog? Thaum ntawd Lis Tub thiab Nkauj Zoo thiaj li txawm teb rau Tswv Liaj Ceeb hais tias, Me tub, wb yeej hais tiag tiag rau koj, wb tsis dag koj. Yog li no lauj, thaum ntawd Tswv Liaj Ceeb thiaj li zoo siab nrog niam thiab txiv los mus rau hauv tsev lawm. Peb hnub tom qab ntawd kiag xwb ces Tswv Liaj Ceeb lawv thiaj li npaj tshoob npaj kos, npaj nyiaj khov kho, yuav tuaj mus nqis tsev hais kom tau Paj Tshaum Ij rau Tswv Liaj Ceeb no ntag. Lawv thiaj li tuaj mus tau ob peb hnub kev ces thiaj li mam tuaj txog rau ntawm Paj Tshaum Ij lawv lub zos. Tiam sis lub sij hawm thaum lawv tuaj txog rau hauv Paj Tshaum Ij lawv lub tsev, ces Zeej Kav yeej tsis kam los mus ntsib Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd kiag li. Zeej Kav thiaj li tau tso nws cov kwv tij los mus hais rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd hais tias, yog hais tias nkawd xav tau Paj Tshaum Ij tiag tiag li no, ces nkawd kav tsij nqa kom tau 100 choj kub tuaj tso rau saum lub rooj no, es Zeej Kav mam li nqis los mus nrog nkawd tham. Yog hais tias nkawd tsis ua li no thiab ua tsis tau li no ces Zeej Kav yeej tsis muaj hnub uas yuav muab Paj Tshaum Ij rau Tswv Liaj Ceeb kiag li, kom lawv tsis txhob npau suav. Ces hais txog 100 choj kub lawm ces nyuaj lauj. Thaum ntawd nyiaj txiag lawv yeej tsis muaj thiab, txom txom nyem thiab xwb. Lub sij hawm ntawd ces Tswv Liaj Ceeb lawv cov kwv tij thiaj li mam los mus sib sab laj. Ces lawv thiaj li sib tham hais tias zoo li no lawm es yuav ua li cas? Tam sim no mas yawm txiv yuav yuav 100 choj kub no, yuav mus nrhiav 100 choj kub qhov twg los? Tam sim no tes li tes taw li taw xwb, nyiaj txiag los tsis muaj thiab. Ua li cas yawm txiv ho yuav ntau ua luaj li ntawd? Tsis tau lawm lauj, yog zoo li no lawm ces peb rov qab xwb. Tswv Liaj Ceeb thiaj li tau thov nws cov kwv tij ntxiv hais tias, Txiv thiab cov txiv ntxawm txiv hlob sawv daws, txawm li cas los peb twb tuaj txog ib zaug lawm, peb yuav tsum yuav kom tau Paj Tshaum Ij rau kuv xwb xwb li. Cia zaum no es neb ho rov qab mus thov kom tau Paj Tshaum Ij txiv, rov qab mus thov nws ib zaug ntxiv seb zoo li cas tso. Ces lub sij hawm ntawd cov kwv tij nrog rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo lawv thiaj li mam rov qab los mus thov Zeej Kav dua. Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd thiaj li tso lus kom Zeej Kav cov kwv tij mus hais rau Zeej Kav hais tias, yeej paub zoo hais tias yav tag dhau los nkawd tau ua txhaum rau Zeej Kav lawm, tiam sis tsuas yog hais tias lawv peb leeg no lawv txoj kev caub kev chim xwb. Es txawm hais tias Zeej Kav yuav chim rau Lis Tub nkawd npaum li cas los thov Zeej Kav ho hlub tshua txog ob tug me nyuam thiab, es thov ho cia ob tug me nyuam sib yuav, es tsis txhob sau nqi kim kim li ntawd. Yog hais tias Zeej Kav tsis txaus siab rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd, Zeej Kav yuav ua li cas rau nkawd los nkawd yeej txaus siab no. Tiam sis thaum uas Zeej Kav cov kwv tij mus hais tag li ntawd rau Zeej Kav, ces Zeej Kav thiaj li teb ntua rau cov kwv tij hais tias, Tsis tau na. Txawm hais tias hnub no kuv yuav muab Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd tua tuag kiag lawm no los ntshe kuv lub siab yuav tsis nqig, vim hais tias nkawd yeej tsis muaj txoj kev mob li, nkawd tau zoo dhau lawm. Yog li no kuv yuav tsum kom nkawd tsim txom siab ntsws, kom zoo yam li ib tug neeg tuag tsis lwj los tau ntau lub xyoo ib yam li kuv seb ua li nkawd ho yuav thev txoj kev mob no npaum li cas. Nkawd thiaj li yuav paub thiab pom txog qhov uas nkawd ob leeg no tau ua rau kuv yav tag dhau los. Ces thaum cov kwv tij los mus teb li ntawd tag rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd thiab cov kwv tij sawv daws xwb, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm, ces lawv txawm cia li coj Tswv Laj Ceeb rov qab los mus tsev, mam li los mus sib sab laj sib tham seb yuav ua li cas thiaj li yuav nrhiav tau nyiaj los mus tso rau saum lub rooj es seb puas yuav nrog tau Zeej Kav tham kom Zeej Kav siab nqis, es Zeej Kav kam cia nws tus me ntxhais Paj Tshauv Ij rau Tswv Laj Ceeb yuav ua poj niam xwb no. Ces thaum ntawd kuj yog hais tias ua rau Tswv Laj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij nkawd kuj yog hais tias quaj kawg nkaus li, vim nkawd ntshai tsam plam zaum no thiab mus zaum no lawm ces ntshe nkawd yuav tsis tau sib ntsib, yuav tsis tau sib pom, tsis tau nyob ua ke ntxiv lawm. Ua rau nkawd ob leeg mas quaj quaj dai ncuv xwb. Thaum ntawd lawv thiaj li txawm muab nkawd ob leeg sib chua sib chua ua rau nkawd ob sab tes plam plhuav, ces lawv txawm cia li coj Tswv Laj Ceeb mus lawm xwb. Ces thaum Tswv Laj Ceeb lawv twb mus dhau ntug zos pem tim no los txog ntua rau ntawm ib lub me nyuam kwj ha, ua ciav txawm hnov dheev ib lub suab hu ploj loog puag tom qub qab tuaj hais tias, Tswv Laj Ceeb, tos kuv thiab os. Thaum ntawd Tswv Laj Ceeb lawv mam li tig kiag ntsia rau tom qub qab no ua cas twb pom dheev Paj Tshauv Ij khiav khiav tuaj txog rau tod lawm thiab. Ces Tswv Laj Ceeb zoo siab hlo thiaj li khiav si sab puag tod los mus tos Paj Tshauv Ij nyob rau tom no. Nkawd ob leeg tuaj sib ntsib sib qawm liag zoo siab tshaj plaws li. Ces Tswv Laj Ceeb thiaj li hais rau Paj Tshauv Ij hais tias, Paj Tshauv Ij, koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Paj Tshauv Ij thiaj li txawm teb rau Tswv Laj Ceeb hais tias, Tswv Laj Ceeb, koj puas paub hais tias kuv hlub thiab nco koj heev li? Txawm li cas los hnub no koj twb tuaj lawm ces kuv yuav tsum nrog koj mus kom tau xwb. Tswv Laj Ceeb thiaj li zoo siab hlo hais tias, Zoo heev li Paj Tshauv Ij, cia li ntawd ces tsuag tsuag peb kav tsij mus, tsam ib ntsis ces koj txiv lawv ho tuaj caum tau peb lawm thiab. Thaum no lawv thiaj li txawm sau ntsa tsuag tsuag tag nrho taug kev nrawm nrooj rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb tom zos ua cas Zeej Kav thiab Nkauj Liag nkawd nrhiav tsuag tsuag thiab hu rau qhov twg los ua cas ntsiag twb to tsis pom nkawd tus me ntxhais Paj Tshauv Ij lawm. Zeej Kav thiaj li txawm nthe nqho tam sim ntawd hais tias, Ua li cas tub mab tub qhe, nej yuav saib xyuas kuv tus me ntxhais tsis zoo kiag li? Puas yog hais tias kuv tus me ntxhais caum Tswv Laj Ceeb lawv qab mus lawm? Tsuag tsuag peb cia li mus caum tam sim no. Yeej tsis pub kuv tus me ntxhais mus yuav tsev neeg Hmoob ntawd kiag li ntag, vim hais tias nkawd ob niam txiv ntawd twb ua rau kuv mob txaus lawm. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb, Zeej Kav thiaj li nce hlo caij kiag rau puag saum nws tus txiv nees xob tib nplawg xwb. Zeej Kav nrog rau nws cov tub mab tub qhe thiaj li tau tuaj mus caum Paj Tshauv Ij thiab Tswv Laj Ceeb lawv lawm. Nyob li ntawm Tswv Laj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij lawv ces lawv twb los mus ib tav su kev thiab twb los mus deb heev li lawm. Ces tshav los kub kub thiab tav su tshaib tshaib plab tag zog li. Ces lawv kuj txawm los mus txog ntua rau ntawm ib lub zeeg tiaj. Thaum no ces cov txwj neeg laus lawv thiaj li hais rau Tswv Laj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij nrog rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo lawv hais tias, Tau lawm lauj, txog ntawm no tshaib tshaib plab thiab tav su lawm ces cia peb noj me ntsis su tso es peb mam li mus txuas ntxiv. Lawv thiaj li tau los mus so noj su nyob rau ntawm lub tiaj ntoo ntawd. Ces lub sij hawm thaum lawv tab tom noj noj su txog tog ntawd xwb ua cas hnov suab nees hee lawg thiab tib neeg ces qw ntshoo nrooj puag tom qub qab tod tuaj tshwm plaws. Ces txawm yog Zeej Kav nrog rau nws cov tub mab tub qhe tub txib, lawv mas nqa ntaj zom pes zaws tuaj txog ntua vij vog tag nrho. Thaum ntawd Zeej Kav thiaj li txawm mus dua rhe Paj Tshauv Ij los nthe nqho tam sim ntawd. Zeej Kav kuj rho hlo nws rab ntaj taw ntshis mus rau Tswv Laj Ceeb lawv pab ntawd ntag. Nej cov ntsej muag ntawd nej heev diam yog? Ua li cas nej tseem muaj tsab peev xwm nyiag kuv tus me ntxhais los mus li no lawm thiab? Kuv hais tias kuv tsis kam kuv tus me ntxhais rau nej ces kuv yeej tsis kam no xwb. Nej twb tsis muaj tsab peev xwm ua tau li kuv hais ne, ua li cas nej haj tseem ua li no thiab? Puas yog hais tias nej cov ntawd nej xav tuag lawm? Lub sij hawm ntawd ces Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd thiaj li txhos caug ntua rau hauv av thov kiag Zeej Kav tam sim ntawd. Nkawd thiaj li hais kiag rau Zeej Kav hais tias, Ub, thov koj thiab lauj Zeej Kav. Yeej paub hais tias yav tag dhau los wb tau ua txhaum rau koj lawm. Yog li no hnub no koj xav rau txim li cas rau wb los yeej tau, tab sis thov koj ho xam pom txog ntawm ob tug me nyuam thiab, es thov koj tsis txhob txwv nkawd txoj kev sib hlub. Yeej paub hais tias yav tag dhau los txoj kev sib hlub mob siab npaum li cas, ob tug me nyuam los yeej txawv tsis deb ntawd thiab, es thov koj xam pom ob tug me nyuam thiab lauj. Thaum no Zeej Kav chim siab thiab npau taws heev li, ces cov zaub mov uas tseem nyob rau ntawm qhov chaw uas lawv tso mov noj ntawd, uas yog lawv siv ib co nplooj tsawb los mus teem rau ntawm uas ib co ntoo, Zeej Kav thiaj li ncaws nroov phij phooj ua rau cov zaub mov ntawd mas tsuas paub hais tias ya dawb pes vog rau pem rau nrad puv nkwb nkaus. Zeej Kav rho nws rab ntaj los mus txiav tib tag rau ib tug ntoo luaj nkaus ncaj npab no tu nrho tam sim ntawd. Zeej Kav chim siab dhau li. Zeej Kav thiaj li cem taw tes ntshis mus rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd hais tias, Neb ob tug ntsej muag ntawm neb, txawm hais tias hnub no kuv yuav muab neb tsuav mos mos los ntshe yeej tsis zoo kuv lub siab kiag li. Kuv tsis yog ib tug neeg siab phem zoo ib yam li neb. Yog hais tias neb xav tau kuv tus me ntxhais tiag tiag no, ces kav tsij ua kom tau ib yam li kuv hais xwb. Yog tsis li ntawd neb tseem tawv nyom thiab ces neb yuav zoo ib yam li tus ntoo ntawm no ntag. Thaum uas Zeej Kav hais li ntawd tag nrho, ces Zeej Kav thiaj li txawm rub rhe nws tus me ntxhais nce hlo rau saum tus txiv nees. Zeej Kav thiaj li nthe nqho tam sim ntawd coj kiag nws tus me ntxhais Paj Tshauv Ij rov qab loo lem fias rau puag tom zos lawm xwb. Thaum ntawd Tswv Laj Ceeb thiaj li khiav si caum kiag Paj Tshauv Ij lawv qab no, tiam sis cov kwv tij thiaj li txawm muab Tswv Laj Ceeb tuav kiag, Me tub, tos tso. Koj tsis pom hais tias yawm txiv heev tag npaum li ntawd los koj tsis ntshai tuag los cas? Yog hais tias koj tseem txav ze yawm txiv thiab ces yawm txiv yeej tua kiag koj xwb hos. Tswv Laj Ceeb ces tau quaj quaj cia lawm xwb, da lub luam hauv av cuag nkaus li yog ib tug me nyuam yaus. Thaum no Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd mam li los hais rau nkawd tus me tub Tswv Laj Ceeb hais tias, Me tub, tsis txhob quaj lawm. Cia peb rov qab mus txog tsev tso mam li sib tham thiab sib sab laj dua seb peb yuav ua txoj twg es thiaj li yuav pab tau neb ob tug me nyuam. Thaum no los cov kwv tij sawv daws uas yog cov mej koob phiaj caum nrog rau niam thiab txiv phij laj sawv daws thiaj li tau coj Tswv Laj Ceeb rov qab los mus tsev lawm xwb. Tswv Laj Ceeb ces quaj quaj tsis xav los mus los ua tsis tau zaj twg, lam ua ib siab los mus lawm xwb, tiam sis mas lub siab lub ntsws tseem nrog Paj Tshauv Ij nyob, thiab yeej tseem nyob rau ntawm Paj Tshauv Ij lawv lub teb lub chaw tsis xav los mus tsev li, vim coj tsis tau Paj Tshauv Ij nrog Tswv Laj Ceeb los mus. Thaum Tswv Laj Ceeb lawv rov qab los txog tsev los mus nrhiav tsis tau nyiaj li, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Tswv Laj Ceeb ces twb tag txoj kev cia siab hais tias ntshe nyob rau tiam no ces Tswv Laj Ceeb twb tsis tau Paj Tshauv Ij li lawm. Tswv Laj Ceeb tu tu siab quaj quaj tag zog. Ua li cas nyob nyob los muaj ib hnub ces txawm cia li tsis pom Tswv Laj Ceeb, Tswv Laj Ceeb txawm cia li ploj li lawm. Ua rau Tswv Laj Ceeb niam thiab txiv yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav Tswv Laj Ceeb qhov twg. Tsis paub hais tias xyov yog Tswv Laj Ceeb khiav rov qab mus cuag Paj Tshauv Ij lawm los yog Tswv Laj Ceeb khiav mus tuag li lawm. Ua rau niam thiab txiv yeej yog hais tias nrhiav Tswv Laj Ceeb mus rau txhua txhia qhov chaw. Nyob li ntawm Tswv Laj Ceeb ces Tswv Laj Ceeb twb tau txiav txim siab lawm. Zaum no Tswv Laj Ceeb tau muab hauv kev rov qab tuaj mus ntsib Paj Tshauv Ij. Thaum Tswv Laj Ceeb rov qab tuaj txog rau hauv lawv lub zos ces twb yog yav uas tsaus ntuj, uas lub hnub twb poob qho tib neeg noj mov zom pes zaws. Ces Tswv Laj Ceeb thiaj li mam maj mam nyas los txog rau ntawm Paj Tshauv Ij lawv lub tsev. Tiam sis vim Paj Tshauv Ij lawv yog ib tsev neeg muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, muaj tub mab tub qhe, ces lub sij hawm ntawd xwb yuav nrhiav txoj hauv kev kom tau mus ntsib Paj Tshauv Ij, nws yeej yog ib qho nyuaj tshaj plaws li thiab. Txhawm rau tsis pub kom cov tub mab tub qhe ntawd pom hais tias Tswv Laj Ceeb tuaj, ces Tswv Laj Ceeb thiaj li tau xyuam xim tshaj plaws. Tswv Laj Ceeb thiaj li los mus nkaum nyob rau pem tom tog tsev nkaum nkaum thiab tos tos twb lig tsawv uas yog 9 teev tsaus ntuj ntawd lawm. Ces ua cas txawm pom Paj Tshauv Ij tawm plaws sab hauv tsev tuaj uas yog nws yuav tawm tuaj mus tso zis. Ces lub sij hawm ntawd xwb cov tub mab tub qhe kuj tseem sawv nyob rau ntawm ob sab qhov rooj. Paj Tshauv Ij thiaj li txawm tawm tuaj mus tso zis ib nyuag qho deb tsawv tom ntej zog no. Ces thaum ntawd Tswv Laj Ceeb thiaj li txawm khaws tau ib lub pob zeb tib pov npua rau Paj Tshauv Ij. Paj Tshauv Ij thiaj li mam tig kiag tuaj pom dheev Tswv Laj Ceeb sawv nyob rau puag tom ntug laj kab. Thaum no Tswv Laj Ceeb thiaj li txawm co co tes rau Paj Tshauv Ij. Ces Paj Tshauv Ij thiaj li ntsia ntsia rau tom cov tub qhe tod los lawv kuj tsis ntsia tuaj lawm thiab. Ces Paj Tshauv Ij thiaj li nyas kiag sab puag pem no ploj ntais los rau puag tom qhov tsaus tsaus no, khiav si los mus txog ntua rau ntawm Tswv Laj Ceeb. Ces Tswv Laj Ceeb thiaj li txawm tuav kiag Paj Tshauv Ij sab tes, nkawd ob leeg thiaj li khiav mus ploj ntais rau puag tom ntug zos. Thaum mus txog ntua rau puag tod ces nkawd ob leeg thiaj li txawm sib khawm kiag sib nco tshaj plaws li. Paj Tshauv Ij thiaj li hais rau Tswv Laj Ceeb hais tias, Tswv Laj Ceeb, koj tuaj sav? Yog ua li cas koj tuaj ib leeg xwb los, los leej twg nrog koj tuaj thiab? Thaum ntawd Tswv Laj Ceeb thiaj li teb rau Paj Tshauv Ij hais tias, Paj Tshauv Ij, twb yog hais tias kuv nco nco koj es kuv thiaj li tuaj ib leeg xwb os. Tswv Laj Ceeb kuj hais ntxiv rau Paj Tshauv Ij hais tias, Paj Tshauv Ij, kuv thov nug koj ib los thiab puas tau? Paj Tshauv Ij teb hais tias, Tau kawg, muaj dab tsi yeej meem nug los. Tswv Laj Ceeb thiaj li hais rau Paj Tshauv Ij hais tias, Ua li es Paj Tshauv Ij puas hlub Tswv Laj Ceeb tiag? Paj Tshauv Ij thiaj li teb hais tias, Hais dab tsi li koj na Tswv Laj Ceeb? Txawm tsis qhia los koj yeej paub, tsis hais los koj yeej nkag siab hais tias koj xwb thiaj li yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej no. Yog kuv tsis tau koj es kuv yuav ua li cas paub ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no Tswv Laj Ceeb. Tswv Laj Ceeb thiaj li hais tias, Paj Tshauv Ib, yog hais tias koj hlub kuv tiag li kuv hlub koj thiab no, ua li koj puas kam nrog kuv khiav mus? Paj Tshauv Ib thiaj li hais tias, Tswv Laj Ceeb, yog li ntawd wb yuav khiav mus nyob rau qhov twg no? Tswv Laj Ceeb teb hais tias, Tsis paub li thiab, tiam sis wb yuav khiav mus nyob kom deb tshaj plaws, kom tsis txhob muaj leej twg tuaj nrhiav tau wb, thiab tuaj tshuav tshem tau wb txoj kev sib hlub es wb thiaj li tau nyob ua ke mus ib txhis ib txhis os Paj Tshauv Ib. Paj Tshauv Ib thiaj li txawm hais rau Tswv Laj Ceeb hais tias, Tswv Laj Ceeb, tsuas yog hais tias koj ua tau txiv coj kuv khiav mus tau xwb ces, txawm koj yuav mus nyob qab zeb los kuv yeej nrog koj mus nyob qab zeb, txawm koj yuav mus nyob qab ca los kuv yeej txaus siab mus nrog koj nyob qab ca os. Tsuas yog hais tias muaj koj thiab kuv wb nyob ua ke xwb ces yeej sov siab tshaj txhua yam txhua tsav li lawm. Lub neej nyob rau tiam ntawd txoj kev sib hlub thiaj li tseem tseem yog txoj kev sib hlub tiag tiag li. Txawv deb niaj hnub niam no uas txoj kev sib hlub noj tsis tau, yuav tsum yog nyiaj txiag xwb mas thiaj li yuav nyob tau thiab noj tau. Yog li lub sij hawm caij nyoog hmo ntawd kiag xwb, ces Tswv Laj Ceeb thiaj li tau coj kiag Paj Tshauv Ib thiab pum Paj Tshauv Ib khiav hmo ntawd mus lawm. Ces ua cas twb tos tos ntev loo li ob xuab moos ntawd tsis pom Paj Tshauv Ib rov qab los tsev li. Thaum ntawd thiaj li txawm ua rau ob tug tub txib uas zov ntawd nkawd txawm txhawj tsawv lawm ntag. Nkawd thiaj li mam mus nrhiav Paj Tshauv Ib, tiam sis mas nrhiav txog qhov twg los ua cas dub lug lug xwb, hu hu los yeej tsis hnov Paj Tshauv Ib teb qhov twg tuaj li. Thaum no nkawd thiaj li khiav tiaj lig los txog ntua, thiaj li mam los hu thiab los mus tsa tsuag tsuag Zeej Kav, hais rau Zeej Kav thiab Nkauj Liag nkawd hais tias tsis pom Paj Tshauv Ib lawm no. Thaum ntawd kuj yog hais tias ua rau Zeej Kav chim siab kawg nkaus li thiab. Zeej Kav thiaj li hais tias, Ua li cas neb tsis tau hauj lwm kiag li? Neb puas pom hais tias muaj leej twg tuaj txog rau ntawm peb no thiab? Tsis yog hais tias Tswv Laj Ceeb rov qab tuaj nyiag coj kuv tus me ntxhais Paj Tshauv Ib mus lawm xwb pob? Thaum no lauj, lawv thiaj li txawm taws tsau los mus sib pab nrhiav nyob rau hmo ntawd. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd ces Tswv Laj Ceeb thiab Paj Tshauv Ib nkawd twb khiav mus deb heev li lawm. Ces lawv los kuj yog hais tias tsaus ntuj lawm thiab tsis pom qab yuav nrhiav, lawv thiaj mam los pw twb ib hmos kaj ntug. Ces lawv thiaj li mam mus nrhiav thiab caum Paj Tshauv Ib thiab Tswv Laj Ceeb nkawd qab no, tiam sis mas lawv twb mus caum tsis tau nkawd lawm. Ces nyob li ntawm Tswv Laj Ceeb thiab Paj Tshauv Ib nkawd, Tswv Laj Ceeb twb coj Paj Tshauv Ib khiav los mus deb deb rau sab hnub tuaj. Ces nkawd kuj txawm mus txog ntua rau ntawm ib lub zos Moob. Mas lub zos Moob ntawm no kuj yog ib lub zos Moob uas nyob tsis tshua coob leej twg thiab. Paj Tshauv Ib kuj txawm hais rau Tswv Laj Ceeb hais tias, Tswv Laj Ceeb, wb twb los deb tag npaum li no lawm thiab saum ntxiv li kuv niam kuv txiv lawv yuav tuaj raws tsis tau wb, cia cia wb los mus nyob so rau hauv lub zos Moob no los mas yog. Tswv Laj Ceeb teb rau Paj Tshauv Ib hais tias, Ntawm no tsis tau deb, wb kav tsij mus kom deb tshaj qhov no tso. Tswv Laj Ceeb kuj tsis kam nrog lub zos Moob no nyob thiab, ces nkawd kuj txawm khiav los mus lauj, mus deb deb rov qab mus txog rau ib lub zos. Paj Tshauv Ib hais tias deb deb lawm ces kom nkawd los mus so thiab nrog cov kwv tij Moob no nyob rau hauv lub zos no, los Tswv Laj Ceeb tsis kam nyob. Ces Tswv Laj Ceeb txawm coj Paj Tshauv Ib mus dhau ib lub zos rau ib lub zos, mus mus ces ua cas tsis muaj zos zej zos Moob li lawm lauj. Ces nkawd txawm los txog rau ntawm ib lub qab tsuas ntab uas nyob rau sab nraud, ces txawm yog puab kiag rau hiam txwv. Ces lub sij hawm ntawd nkawd khiav los mus deb dhau li lawm. Tswv Laj Ceeb thiaj li tau coj Paj Tshauv Ib los mus nyob rau hauv lub qab tsuas ntab no, los mus nyob ua dab ua tsov luag nyob twm zeej twj cuab zoo li ntawd. Ces lub sij hawm thaum nkawd khiav mus deb dhau li no lawm, ua rau Zeej Kav los yeej yog nrhiav tsis tau thiab raws tsis tau Paj Tshauv Ib nkawd qab kiag li. Thaum no Zeej Kav thiaj li tiaj liag tuaj txog ntua rau puag tom Lis Tub thiab Nkauj Zoo lawv lub zos, tuaj ua heev heev rau Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd yuav muab nkawd tua pov tseg xwb. Yog hais tias nkawd nrhiav tsis tau Zeej Kav tus me ntxhais Paj Tshauv Ib los rau Zeej Kav, ces Zeej Kav yeej yuav tsum tsis tso nkawd dim kiag li thiab no ntag. Lub sij hawm ntawd los Lis Tub nkawd kuj hais kiag rau Zeej Kav hais tias seb tam sim no koj coj wb tus me tub mus tso qhov twg lawm xwb. Wb tus me tub tsis pom rov qab los txog tsev, yuav tsum yog koj muab tua lawm xwb ntag. Yog hais tias koj nrhiav tsis tau wb tus me tub los rau wb, wb los yeej tsum tsis zoo siab rau koj kiag li thiab ntag. Koj los ib zaj rau kuv, kuv los ib zaj rau koj, vim koj ntxhais los ploj ho kuv tub los pawv lawm. Yog li no koj los tsis zoo siab ho kuv los yeej tsis zoo siab kiag li. Tsis tas li ntawd xwb los lawv cov laus no kuj tseem ua ib rooj plaub uas loj tshaj plaws li thiab. Thaum lawv sib hais plaub mus txog rau nram Nom ces Nom thiaj li hais rau lawv hais tias, tam sim no ces hais li no rau neb ob tog xwb, nej tub los ploj nej ntxhais los pawv lawm. Ces sawv daws cia li sib zoo mus nrhiav kom tau tus tub thiab tus ntxhais ntawd los tso, muaj dab tsi mam li tham tom qab. Lub sij hawm tam sim no tsis yog lub sij hawm uas nej yuav los ua plaub ua ntug lawm, vim hais tias nej tub nej ntxhais twb ploj lawm, ua li cas nej yuav tsis muab siab mus nrhiav, es nej haj tseem yuav muaj muab siab los ua plaub ua ntug. Ces thaum uas cov nom tswv muab txiav txim tag li ntawd, ces nkawd ob tog thiaj li mam tsum, mam li los mus sib pab nrhiav tej tub tej ki, mam li los mus nrhiav Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd seb ua li nkawd khiav mus nyob rau qhov twg lawm. Tiam sis txawm nrhiav npaum li cas nug mus txog rau lub zos Moob twg los lawv yeej tsis paub tsis pom. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Zeej Kav yeej yog ib tug uas muaj nyiaj heev li. Zeej Kav thiaj li tau muab nws cov nyiaj ntiav neeg mus nrhiav mus xwb. Lawv thiaj li mam mus txog rau cov zos Moob uas Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd mus dhau. Lawv thiaj li qhia hais tias yeej muaj ob tug neeg li nej hais ko tiag los mas, nkawd tuaj dhau ntawm peb lub zos no mus lawm, peb los yeej tsis paub hais tias xyov yog nkawd mus rau qhov twg li lawm thiab. Thaum nug ib lub zos mus dhau rau ib lub zos mus mus ua cas cia li tsis muaj zos Moob li lawm. Cia li mus txog rau tej hav zoov hav tsuag hav zoov nuj txeeg pob zeb pob tsuas loj loj siab siab ntsuab xwb xiab nrov qiv qev tsaus nti dub nciab lawm xwb. Thaum no los hnov suab tsov mas tsuas paub hais tias quaj nrov mlig mlig mlog mlog puag tim tej roob tej hav tuaj xwb, ua rau leej twg los yeej tsis muaj cuab kav yuav mus nrhiav yuav mus taug qab li lawm. Lawv thiaj li xav hais tias tsis tau lawm lauj. Yog hais tias Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd twb khiav los mus dhau cov zos zej zos Moob li no, no lawm yav tod twb tsis muaj zos zej zos Moob nyob rau qhov twg li lawm, tsuas yog muaj dab muaj tsov muaj xyw lawm xwb. Ces nrhiav dab tso twb muab nkawd tom noj tuag tag lawm es ua ib siab tsis txhob mus nrhiav lawm xwb. Thaum ntawd ua rau lawv cov laus tsuas tau quaj quaj cia thiab thim rov qab los mus tsev. Xav zoj rau hauv siab hais tias ntshe tiam no ces yuav tsis tau rov ntsib Paj Tshuam Ij thiab Tsis Liaj Ceeb nkawd ntxiv li lawm. Tiam sis nyob rau hauv ob tog niam txiv no lub siab lub ntsws mas yeej tseem quaj dhi thiab thov ntuj thov teb tag zog, kom ob tug me nyuam txawm hais tias nkawd yuav khiav mus deb es lawv mus nrhiav tsis tau los, thov kom nkawd tsis txhob ua li cas, thov kom nkawd tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj txoj sia nyob xwb. Tsis Liaj Ceeb niam thiab txiv uas yog li tub thiab nkauj zoo txawm los mus hlawv tau ib teg xyab loj loj ncho pa lug thiab cuaj ntshua ntawd los mus hlawv thov tswv teb tswv chaw thov lub ntuj daim av, kom pov puag pov hwm ob tug me nyuam, kom ob tug me nyuam tsis txhob ua li cas. Ho nyob li ntawm Zeej Kav thiab Nkauj Liag nkawd ces thaum uas nkawd rov qab los txog tsev, nkawd thiaj li txawm fiv ib lub yeem twm dawb hais tias thov kom ob tug me nyuam tsis txhob ua li cas. Yog hais tias hnub twg mus nrhiav tau ob tug me nyuam tseem muaj txoj sia nyob, Zeej Kav yuav tuaj yeem tua kom tau peb tug twm dawb los mus pauj rau tej xeeb teb xeeb chaw tswv ntuj tswv av no. Ces lub sij hawm thaum uas tej laus los mus fiv yeem thiab hlawv xyab hlawv ntawv thov lub ntuj lub teb tag li no, ces kuj cuag nkaus li yeej yog muaj tiag thiab. Ib cheeb tsam uas Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd los mus nyob li no mas yeej muaj muaj dab muaj tsov, tiam sis mas tej dab tej tsov ntawd yeej tsis los ua li cas rau Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd li, yeej tsis los ua phem tsis los tom nkawd. Ces nkawd twb los mus nyob li ntawd tau ib lub xyoos ntau tom qab ces nkawd twb yug muaj ib tug me tub lawm thiab. Lub sij hawm dhau li no ces kuj txawm ua rau cov neeg nrhiav noj nruab deb uas yog cov neeg txawv teb chaws lawv kuj txawm caij nkoj tuaj rau ntawm sab hiam txwv no. Ces thaum lawv tuaj txog rau qhov chaw ntawd ua cas lawv lub nkoj txawm cia li puas lawm. Ces lawv thiaj li los mus nres nyob rau puag tim ntug hiav txwv, lawv los mus kho lawv lub nkoj thiab los mus so nyob rau ntawd. Nyob rau tib hmo ntawd kiag xwb thaum lawv kho tsis tau lawv lub nkoj, ces thaum no kuj txawm muaj ob tug txiv tsov loj loj tag zog li los mus muab cov neeg ntawd tom. Suav tag nrho cov neeg ntawd muaj li tsib leeg, tiam sis mas tsov muab tom tuag tag peb leeg lawm. Seem ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej xwb, ces nkawd ob leeg thiaj li khiav los mus ze ze rau ntawm qhov chaw lub qab tsuas uas muaj Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd nyob. Ces thaum uas nkawd khiav los txog rau ntawd, Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd thiaj li pab tau thiab ntiab ob tug tsov ntawd khiav rov qab tag lawm. Lub sij hawm no ua rau khub niam txiv txawv teb chaws ntawd uas lawv yog cov neeg nrhiav noj thiab thoob thiauj li no, mas nkawd zoo siab tshaj plaws li. Ces nkawd thiaj li tau ua Tsis Liaj Ceeb thiab Paj Tshuam Ij nkawd tsaug tag, thiab los mus nrog nkawd nyob nyob mam li rov qab los mus kho tau nkawd lub nkoj. Ces nkawd thiaj li tau rov qab los mus lawm xwb. Thiaj li coj Paj Tshuam Ij thiab Tsis Liaj Ceeb nkawd los mus tawm xov xwm, ces ib leeg tham hais qhia rau ib leeg, ib leeg tham pub rau ib leeg mloog. Ua ua thiaj li nrov ncha mus txog rau Zeej Kav thiab Lis Tub lawm. Ces lub sij hawm no Zeej Kav yog ib tug muaj nyiaj thiab nws yog ib tug uas muaj tub mab tub qhe. Ces thaum hnov xov thiab paub kiag hais tias Tsis Liaj Ceeb nkawd nyob rau qhov twg lawm, Zeej Kav thiaj li coj tub mab tub qhe thiab nrawm nrooj yuav tuaj nrhiav kom tau Tsis Liaj Ceeb nkawd ua ntej no ntag. Ces lawv txawm tuaj tuaj los ua cas tuaj txog rau ntawm ib lub hav zoov loj loj tag zog li. Ces ua cas ho zoo yam li muaj tib neeg tuaj mus ua liaj ua teb cog zaub rau ib cheeb tsam ntawd thiab. Muaj tej daim qub teb twb qub qub, Ho tej ntsoj tsuag ces twb siab txij nkaus li hauv siab lawm, tiam sis muaj tej daim ces nyuam qhuav ua tso tseg xwb. Ua li cas mus dhau plaws ntawd rau tom ntej zog xwb ces kuj txawm pom ib daim teb zaub mob nyoos. Thaum Tsheej Kav lawv tuaj mus pom rhe li no, ces lawv thiaj li paub kiag hais tias ntawm no lawm ntag lauj, yog qhov chaw uas Paj Tshau Ij thiab Tsis Laj Ceeb nkawd khiav los mus nyob lawm. Ces lawv thiaj li txawm taug nraim txoj kev du du ntawd mus seb ua li txoj kev ntawd no yuav mus txog rau qhov twg. Ces Tsheej Kav lawv txawm ncaj nraim taug kiag txoj kev ntawd mus no ua cas txoj kev ntawd txawm ncaj nraim mus rau puag tim ib lub qhov tsua lawm. Mus txog rau puag tid ua cas txawm pom ib lub me nyuam tsev me me nyob rau puag tid. Ces kuj txawm pom ib tug me tub hnub nyoog thaj tsam li ib lub xyoo ntawd nyob ua si rau tom ntog tsev. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb Tsheej Kav lawv thiaj li txawm mus muab tus me nyuam tub ntawd txhom kiag pov kiag nws lub qhov ncauj. Ces tib pliag zog thaum uas Tsis Laj Ceeb thiab Paj Tshau Ij nkawd twb rov qab los txog ntua, ntsia rau qhov twg los ua cas du lug lug thiab tsis pom nkawd tus me tub lawm. Nkawd txawm poob siab nthav thiab xav zoj hais tias tsam ib ntsis muaj dab tsi los ua phem rau nkawd tus me tub lawm pob. Thaum ntawd nkawd thiaj li txawm hu ob peb suab los ua cas tsis pom nkawd tus me tub nyob rau qhov twg kiag li. Koj niam tsuag tsuag sim mus nrhiav seb ua li ib tug me tub mus rau qhov twg lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua cas tawm plaws coob thaj tsam li 10 tawm leej los muab nkawd vij vog tag nrho. Tsis Laj Ceeb ntsia zoj ua li cas ho muaj ib co Hmoob tuaj txog rau ntawm no thiab. Ces Tsis Laj Ceeb thiaj li txawm los mus tuav kiag Paj Tshau Ij, ho Paj Tshau Ij ces qawm liag Tsis Laj Ceeb sab ncaj npab. Tsis Laj Ceeb thiaj li txawm hais kiag hais tias, Nej cov ntawm nej ntag puas yog? Nej muab wb tus me tub mus tso cia rau qhov twg lawm? Nej cia li qhia rau wb tam sim no. Ua cas txawm tshwm plaws tod los ces txawm yog Zeej Kav puag rawv thiab tuav rawv nkawd tus me tub. Lub sij hawm ntawd Zeej Kav rho ib rab chais los mus twb nkaus rau nkawd tus me tub lub caj dab. Zeej Kav thiaj li txawm hais kiag rau Tsis Laj Ceeb hais tias, Tsis Laj Ceeb, koj muaj peev xwm kawg nkaus li yom, koj coj kuv tus me ntxhais los nyob tau ib niaj ob xyoos li no. Koj puas paub hais tias kuv mob siab thiab kuv txhawj txog nws npaum li cas? Zaum no yog hais tias koj tseem khiav thiab ces neb tus me tub no kawg tuag kiag ntag. Thaum Tsis Laj Ceeb thiab Paj Tshau Ij nkawd pom dheev hais tias yog Zeej Kav lawv xwb no, ces Paj Tshau Ij thiaj li quaj txhoj caug ntua hais kiag thiab thov rau nws txiv hais tias, Txiv, thov koj thiab. Txawm li cas los tus me nyuam ntawm ko yeej yog kuv roj kuv ntshav. Thov koj tsis txhob tua nws, koj tso nws los rau kuv. Thaum no Zeej Kav thiaj li txawm txib kiag nws cov tub mab tub qhe, ces lawv thiaj li txawm los mus muab Paj Tshau Ij dua rhe thiab tuav Paj Tshau Ij ruaj ruaj nti npaum li cas los yeej tsis plam. Thaum no los Tsis Laj Ceeb thiaj li txav zog los, ces Zeej Kav cov tub mab tub qhe thiaj li rho phom nta nrov nrij nrhawj taw ntshis mus rau Tsis Laj Ceeb thiab hais rau Tsis Laj Ceeb hais tias, Koj kav tsij nyob twj ywm ntawm ko xwb, tsis txhob txav los, yog koj tseem txav los thiab ces peb tua kiag koj ntag. Tsis Laj Ceeb thiaj li txhoj caug ntua rau hauv av thiab thov hais tias, Txiv, kuv yeej paub hais tias kuv tau ua txhaum rau koj lawm, tiam sis koj yeej paub zoo hais tias kuv hlub Paj Tshau Ij npaum li cas kuv thiaj li xub ua li no. Tsis yog hais tias kuv hlub Paj Tshau Ij xwb, Paj Tshau Ij los nws yeej nyiam yeej hlub kuv ib yam nkaus li thiab. Wb ob leeg muaj txoj kev sib hlub lawm, yog li no wb thiaj li tau koom siab khiav tuaj nyob deb nej cov ua niam ua txiv. Wb tau ua txhaum rau nej lawm, wb lees wb lub txim txhaum. Nej yuav rau txim li cas los rau wb los tau, tiam sis thov nej tsis txhob ua li cas rau wb tus me tub, thov nej tso wb tus me tub mus. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb Zeej Kav thiaj li txawm hais kiag rau Tsis Laj Ceeb hais tias, Koj hais tias koj hlub kuv tus me ntxhais no, koj yuav muaj dab tsi los ua pov thawj hais tias koj hlub kuv tus me ntxhais tiag? Tsis Laj Ceeb thiaj li teb hais tias, Kuv muab kuv txoj sia los ua pov thawj hais tias kuv hlub thiab yeej nyiam Paj Tshau Ij tiag tiag li. Thaum Tsis Laj Ceeb hais kiag li ntawd, ua rau Zeej Kav thiaj li txawm lug ib suab nrov nrov tag nrho. Zeej Kav thiaj li txawm hais kiag rau Tsis Laj Ceeb hais tias, Koj nco koj lus nawb, hais tias koj muab koj txoj sia los ua pov thawj rau kuv tus me ntxhais tiag. Thaum ntawd Zeej Kav thiaj li txawm txib kiag nws ib tug tub qhe ntawd nta hlo nws rab phom taw ntshis mus rau Tsis Laj Ceeb lub hauv siab. Lub sij hawm ntawd ces Paj Tshau Ij quaj dhi xwb, Txiv, thov koj thiab, thov koj tsis txhob tua nws. Yog hais tias tsis muaj Tsis Laj Ceeb lawm, kuv los yeej tsis xav ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no li thiab. Yog Tsis Laj Ceeb tuag lawm ces kuv yeej xub tuag caum nws qab xwb. Txawm Paj Tshau Ij yuav tau thov nws txiv thiab thov tag nrho lawv sawv daws li ntawd los lawv yeej tsis quav ntsej thiab yeej tsis mloog kiag li. Paj Tshau Ij thiaj li hais rau Tsis Laj Ceeb hais tias, Tsis Laj Ceeb, ua li cas koj yuav ruam ua luaj es koj yuav ua dab tsi li koj? Koj puas paub hais tias yog tsis muaj koj lawm es kuv yuav ua li cas nyob no? Tsis Laj Ceeb thiaj li ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab nws thiaj li ua kua muag ntws si hais rau Paj Tshau Ij hais tias, Paj Tshau Ij, kuv zoo siab heev li uas tiam no kuv tau muab kuv txoj sia los tiv thaiv koj. Ntawm no yog kuv lub hom phiaj thiab yog kuv txoj kev cia siab hais tias nyob rau tiam no kuv twb tau tuag rau koj lawm ces kuv twb zoo siab tsis txawj tag. Yog hais tias fab lwm sim muaj tiag no, wb mam li thov daim ntaub no ntawd hauv kom zoo, wb mam li rov qab los sib hlub dua mog. Lub sij hawm ntawd ces Tswv Liaj Ceeb thiaj li qi hlo nws ob lub qhov muag, txawm hnov dheev zeej kav hais kiag rau nws tus tub qhe ntawd hais tias, koj tseem yuav tos dab tsi ntau thiab, cia li tua kiag tam sim no xwb. Tus tub qhe ntawd thiaj li nyem qib phom tib teg nrov nkig nkuav tam sim ntawd nrov pag no, ua rau pa phom ces ncho pa dub nciab xiav lus ib cheeb tsam ntawd mas tsuas paub hais tias nrov nqaj to rau txhua qhov chaw xwb. Tib lub sij hawm ntawd ces ua rau lawv sawv daws twb yoob tag, ua rau Paj Tshauv Ij ces tsuas hlo nws lub qhov ncauj ib ce ces tshee laim dais khov tag nrho lub plawv yuav luag nres. Xav hais tias zaum no ces ntshe yuav xa ua rau Tswv Liaj Ceeb lub hauv siab dhau rhuv rau sab nraud lawm xwb no. Tiam sis ua li cas Tswv Liaj Ceeb ho nyob Tswv Liaj Ceeb xwb? Tswv Liaj Ceeb twb xav hais tias zaum no ces ntshe Tswv Liaj Ceeb tuag kiag ntawm chaw. Tiam sis ua li cas thaum uas rab phom ntawd nrov tag nrho li ntawd xwb ho tsis hnov mob Tswv Liaj Ceeb qhov twg li thiab, tsuas yog hais tias hnov pob ntseg nrov zeeb no xwb. Ua cas lub sij hawm ntawd Tswv Liaj Ceeb tig kiag ntsia qhib plho nws ob lub qhov muag, ua cas ho yog tus ntawd nws taw nws rab phom rau saum ntuj lawm xwb, twb tua tsis raug Tswv Liaj Ceeb. Ces Tswv Liaj Ceeb thiaj li txawm hais kiag rau Zeej Kav hais tias, tej no yog nej ua dab tsi tiag? Thaum ntawd Zeej Kav thiaj li tshem kiag nws rab chais ntawm tus me tub ntawd lub caj dab. Zeej Kav thiaj li txawm hais kiag hais tias, zoo kawg nkaus li me vauv. Zeej Kav los txog ntua rau ntawm Tswv Liaj Ceeb, los ob peb npuaj rau Tswv Liaj Ceeb lub xub pwg. Kuv paub lawm hais tias koj yeej yog ib tug uas hlub kuv tus me ntxhais tiag tiag li, kav tsij sawv los. Zaum no kuv zam txim rau neb lawm, lub txim ces kuv twb pauj tau lawm. Yog li txij no lawm tom ntej neb yuav tsis muaj txim txhaum dab tsi, kuv ua txiv yuav tsis txwv txiav neb txoj kev sib hlub ntxiv. Txij no lawm yav tom ntej kuv tso cai rau neb ob tug me nyuam ua niam txiv ywj siab tau lawm lauj. Thaum no los ua rau Tswv Liaj Ceeb zoo siab tshaj plaws li. Thaum hnov dheev Zeej Kav hais li ntawd, ces Tswv Liaj Ceeb thiaj li txawm txhoj caug ntua peb kiag Zeej Kav ob peb pev tag nrho. Ua tsaug ntau nawb txiv, uas koj tseem xam pom txog ntawm wb txoj kev sib hlub thiab. Thaum ntawd Paj Tshauv Ij thiaj li khiav si los mus qawm liag Tswv Liaj Ceeb. Tswv Liaj Ceeb los qawm liag Paj Tshauv Ij zoo siab tshaj plaws. Thaum no los Zeej Kav thiaj li hais kiag rau Tswv Liaj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij nkawd hais tias, zoo tshaj plaws li os me vauv thiab me ntxhais. Hnub no uas neb muaj ib tug tub xeeb ntxwv ntxim ntxim hlub li no lawm. Tus tub xeeb ntxwv ntawm no mas zoo ib yam li kuv ntag, lwm hnub mas nws yuav muaj peev xwm ib yam li kuv ntag los. Mus lauj, peb mus tsev lauj, tsis txhob nyob rau hav zoov hav tsuag li no lawm. Hnub no kuv ua txiv twb tuaj nrhiav tau neb lawm, kuv yuav tsis pub neb nyob ntawm no ntxiv, kuv yuav coj neb rov qab mus rau nram zos nawb. Thaum no los ua rau Tswv Liaj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij nkawd mas zoo siab tsis txawj tag li. Yog li no ces nkawd thiaj li tau nrog nkawd yawm txiv rov qab los mus rau pem nram zos lawm. Thaum los mus txog tsev, Tswv Liaj Ceeb niam thiab txiv uas yog Lis Tub thiab Nkauj Zoo nkawd thiaj li mam tuaj txog. Nkawd ua niam ua txiv los mus qawm liag nkawd tus tub tus nyab quaj ua kua muag ntws si xwb, zoo siab tsis zoo siab. Twb xav hais tias ntshe tiam no ces ntshe yuav tsis muaj txoj moo rov tau ntsib Tswv Liaj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij nkawd ntxiv lawm no. Yog tiag los yog npau suav, ua li cas nyob nyob hnub no es ho rov qab tau ntsib ob tug me nyuam dua li no mas yeej zoo siab tsis txawj tag. Thaum no lawv thiaj li txawm ua ib rooj plig zoo zoo thiab ua ib lub tshoob zoo tshaj plaws rau Tswv Liaj Ceeb thiab Paj Tshauv Ij nkawd. Cov niam cov txiv uas yog Zeej Kav nrog rau Nkauj Zoo thiab Lis Tub Nkauj Liag lawv cov no thiaj li mam los tuav tes ua poj cuag yawg cuag, mam li sib hlub sib pab sib zam txim, thiab tsis muaj kev caub kev chim ntxiv. Hais txog cov tag dhau los ces tag mus lawm ces cia dhau mus, tsis txhob muab khaws ua kev chim, coj los ua yeeb ncuab, coj los ua kev kub ntxhov rau tej me tub me nyuam, los mus tshuav tshem tej me tub me nyuam li kev sib hlub, ua plaub ua ntug rau cov tom qab no, thiaj li muab txhua yam txhua tsav phem ntawd tso tseg tag mus. Tom qab ntawd thiaj li mam los mus pauj cov yeem uas lawv tau fiv tseg cia no tag thiab. Lawv sawv daws thiaj li nyob nyab xeeb sib hlub sib pab. Nyob li ntawm Paj Tshauv Ij thiab Tswv Liaj Ceeb nkawd los nkawd kuj los mus nyob ua lub neej muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj tom qab no, ces nkawd kuj yug tau ib tug tub thiab ib tug ntxhais ntxiv lawm thiab. Nkawd kuj los ua lub neej nyob sib sib hlub ces txog thaum kawg kiag, nkawd kuj tau los nyob ua ke li no tsis muaj leej twg yuav los txwv txiav tau nkawd txoj kev sib hlub ntxiv. Nkawd ob leeg thiaj li ua lub neej li no nyob nyob mus ib txhib ib txhis, txog thaum los laus plaub hau dawb paug thiab tso lub ntiaj teb ntawm no tseg lawm xwb. Thiab kuj tseem mus thawj thiab yug dua tshiab rau fab lwm tiam, los kuj tseem los mus sib hlub sib sau ua lub neej, yam tsis muaj leej twg los mus tshuav tshem thiab txwv txiav nkawd txoj kev sib hlub ntxiv li lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li zaj dab neeg ntawm no, ces kuj yog ib zaj dab neeg uas tsim los koom kev lom zem rau sawv daws tau mloog los lub caij lub nyoog nyob rau saum tshooj huab cua no xwb. Es kuv muab tham coj los tso tseg thiab cheem cia xaus cia li no lawm xwb. Es peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv rau lwm zaj tshiab tom ntej no, es seb ho yuav muaj lub ntsiab lus li cas los es peb mam li los mus sib koom nyob rau lwm lub sij hawm tom ntej no ntxiv lawm xwb. Ho nyob li zaj no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no lawm xwb es txawm hais tias ho tham tau zoo li cas los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es yog li no vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.